Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! UATV efirinde İstinat Qırım programması ve bu yayınlar çerçevesinde biz dünyanıñ çeşit köşelerinde, çeşit memleket ve şeerlerinde yaşağan vatandaşlarımıznen bağ qurmağa devam etemiz. Bugün ise Almaniyanıñ Düsseldorf şeeri ile Skype ile bağlanamız ve o yerde Dünya Qırımtatar Kongressindeki Almaniya temsilcisi Ali Emrullayev bizim bağımızda. Selâm aleyküm, Ali bey! Aleyküm selâm. Ali bey, işte sizge Kiyevden selâmlarımıznı yollaymız ve ilk evelâ siz Almaniyağa ne vaqıt tüşkeniñizni, ne vaqıttan berli bu memlekette yaşağanıñıznı soramaq ister edim. Almaniyadan endi sekiz yıl oldu. Aslında 2010 senede keldim Almaniyağa. Endi bayağı yıl oldu. Aslında özüni öyle diaspora Tüşünmey edim, amma endi sekiz yıl keçti, ebet, bunda yaşayıp, endi bunda diaspora olğan adam mümkün, aytmaq mümkün. Ve eñ azından o yerdeki diasporanıñ, diaspora aqqında malümatnı sizden soramaq lâyıqtır, elbette ki, çoq şey ayta bilirsiñiz. Yani, tırışarım size aytmağa, añlatmağa. Misal içün, men, yani, şimdi siz soradıñız, qaçıncı yıl keldim, bunda 2010 senede keldim, amma başta Berlin yanında yaşadım, onda oqudım. Soñ, ondan soñ, yani, 2015 senede Düsseldorfqa keçtim, endi bu taraflarda, yani, başta o, başqa Almaniyanıñ bir tarafta yaşadım, şimdi başqa tarafta yaşayım. Ve esas, mümkün olsa, bunı da sorayım, Almaniyağa yol alğanıñıznıñ sebebi tasil edimi, nasıl sebeplerden yolğa çıqqan ediñiz? Ebet, tasil. Aslında, Kiyevde oqudım, yani lingvistiçeskiy universitetde oqudım. Ondan soñ siyaset oqumağa Mogilânskaya akademiya istedim. Öyle, yani öyle qısmet çıqtı, o vaqıt bakalavr bitirip, magistratura bir qaç, yani farqlı universitetlere vesiqalarımı berdim. Ve öyle qısmet çıqtı. Aslında öyle istegim bar edi mende er vaqıt, Alman, yani Almaniyada degil aslında, Avropada oqumaya, çünki bilemiz, yani bunda öyle tasil de almaq daa yahşı ve yani öyle qısmet çıqtı. Aslında bilmedim, yani alman tilini universitette ögrettim bir qaç yıl, amma o qadar da çoq bilmedim aslında dilni. Umumen Almaniyadaki tasilden memnunsiñizmi? Tasil mevzusına kirişken soñ. Ebet, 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 yani öyle düşünsek, Yani soñki yıllar bunı kösterdiler mencesine, o da bir sebep oldı menim içün, ne içün men bunda keldim Almaniyaya. Aslında aytar edim, onda gumanistika öyle şey oqudım Ukrainada. Almaniyada kelgende men, maña bir öyle dostum ayttı, sen bunda oqumaya istesen, öyle bir şey, doğru şey oqu ve o zaman öyle, yani doğru, yani kavıçkah aytayım. Amma Almaniya bilemiz, yani öyle iqtisat öyle pek öyle küçlü bir memleket. Ve o vaqıt, misal içün, krizis da oldı ve Almaniya kösterdi, yani nasıl o küçlü ve bu krizisten nasıl yahşı o çıqtı. Ve bu sebep öyle oldı, ne içün men halqara iqtisat da bunda Almaniyada oqudım. Pek meraqlı. Şimdi biz diasporamıznıñ yaşayışına qaytsaq, sizden soramaq ister edim, o yerdeki qırımtatar vatandaşlarımız bir de bir şekilde teşkilâtlanamı, neler yapıp ola? Ebet, yani. Yani farqlı merasimler keçile, öyle de, yani soñki vaqıt, çünki men, misal içün, öyle düşünsem, men 2010 senede keldim, başta student olaraq, yani bütün vaqıt ve bu yañı memleket menim içün ve öyle finansta çalışmaya, öyle çoq öyle diasporanen mende yani vaqıt da olmadı. Ve o, o zaman, misal içün, öyle çoq bağ olmadı, amma soñ 2014-nci seneden öyle başlandı, mümkün aytmağa, mitingler keçti. Soñ Mustafa ağa da Berlinge, misal içün, keldi, öyle bir delegatsiyanen körüşüvler oldı. Ve onda öyle başladım, yani, meraqlanmaya ve öyle adamlarnen tanış olmaya. Ve mümkün aytmağa, misal içün, öyle iftar da keçirele. Bunda Köln taraflarda iftar oldu. Ve yani soñki 18 mayıs, misal içün da, ukrain elçilikte Berlinde onda bir merasim keçirildi, Mustafa film kösterildi ve öyle Qırım aqqında yani nasıl durumlar yani subet oldu. Aslında böyle... Amma öyle yani meraqlı aslında öyle biz tüşünsek, Almaniyada diaspora öyle bir evelden de bar edi, yani öyle eski bir diaspora bar. Misal içün da cenkten evel eki yani eki dünya cenkten de evel bunda misal içün bilesiñiz yani Yani bizimkiler yani Edige Kirman misal içün yaşar edi ve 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 yani Qırım içün. Faaliyetler yaptı. Ve o Münchende yaşar edi, ve soñ men o, yani internetten oqudım, öyle bir teşkilât da bar edi, eki cenkten soñ, yani diaspora teşkilâtı da tüzeldi. Soñ Gissen taraflarda, onda da bar öyle bir Qırım Avropa teşkilâtı. Öyle tüşünsek, yani Almaniyada, çünki öyle bir merkez, aslında Berlin yani merkez, amma öyle siyaset merkez. Ve Almaniyada öyle bir, misal içün, Ukrainada kibi Kiyev, yani bu ekonomik ve politik merkez degil, bunda öyle farqlı, yani bütün Almaniya mülkün aytmağa öyle Er saada öz merkezi bar demege mümkün. Er, evet, evet, doğru, yani bunı Ve demek ki, qırımtatarlar da çeşit yerlerde yaşap, belkim de er zaman bir-birinen qattı bağ tutıp olamay, añlağanım kibi, öylemi? Evet, yani, evet, bu öyle, öylesi var. Misal içün, bir şeerde yaşasaq edik, daa qolaylı bize olar edi. A bu sebepten, yani, bu farqlı öyle köşelerde yaşayıq, yani, qıyın ola. Ya da, misal içün, o taraflarda, Berlinde olar bir merasim keçireler. Misal içün, biz bunda, Kölnde, biz, misal içün, iftar yaptıq, öyle iftarda, yani, körüştük. Ya böyle baqsaq, umumen alğanda, qırımtatarlarnıñ Almaniyadaki esabını ayta bilirmizmi? Yani ne qadar vatandaşımız şimdiki vaqıtta bu memlekette yaşamaqta? Aslında öyle qıyın cevap bermege bu suallerge, çünki menim içün öyle kerek añlamaya, yani Almaniyada çoq bizimkiler, yani qırımtatarlar Türkiyeden de gelen var pek çoq. Çünki biz öyle tüşünsek, Türkiyede beş million qırımtatar var, öyle tamırları qırımtatar. Ve Almaniyada öyle, bilmeyim, bir million türkler gelse, bunıñ beş fayızı, yani beş, öyle tüşünsek, yani Türkiyede bir beş million qırımtatar, bu 5%, yani tahminen. Yani mencesine öyle bir çoq adamlar var ki, qırımtatar, o Türkiyeden gelen, amma olar yani çoqsarı özüne türkler endi aytalar. Amma öyle bir merasim keçse, olar, yani sen olarnı köresiñ, yani ya da çıqalar, yani destek yapalar. Yani miting olsa, da bir şey olsa. Ve men öyle aytam, bu endi yani eskiden kelen adamlar, olar mencesine bilenler var, amma olarnı öyle çoq eşitmeysiñ, çünki olar endi çoqtan ve Türkiyeden keler, orada belki türklernen de öyle yaqınlaşalar. Çünki mende öyle, misal içün, Almaniyada öyle, öyle bir qaç adamnen tanış oldım ve sen tanış olasıñ, olar başlaylar atmaya, aytmağa, menim, menim, misal içün, babam qırımtatar, ya da öyle de şey oldı. Soñ mümkün aytmaya, da öyle qırımtatarlar çoq, yani çoq degil, amma öyle mencesine bir 50-100 adam var, kim endi bu, yani zemaneviy vaqtında öyle mümkün aytmağa mencesine, kim Almaniya keldi, yani oqumaya keldi, ya da, misal içün, çalışmaya, doktorlar var bizde çoq, bunda Almaniyada, ya diger yani vatandaşlarımız kim öyle çalışa. Ali bey, ya başqa millet vekillerinen, yani başqa diasporalarnen, meselâ, bu kibi munasebetler qurmağa imkân bulunamı? Yani Qırımnen meraqlanıp, özü qırımlı olmayıp, şimdiki vaqıtta Almaniyada yaşap, sizge kelgen, bazı bir işlerde birleşken adamlar tapılamı? Ebet, mencesine, yani müim añlamayım, soñki yıllar öyle pek çoq Ukraina diasporanen öyle biz yani qol tutamız ve merasimler keçse, biz, misal içün, 2014 ve 2015 mitingler, yani Berlinde keçen, bu episi ya da Haytarma Ukraina elçilikte kösterildi. Onda yani biz beraber Ukraina yani vatandaşlar, yani ukrainalarnen biz çoq öyle destek, yani olar bize destek yapalar ve biz olarnen yapayıq. Soñ da mümkün aytmağa, türk vatandaşlarımız, olarnen da, misal içün, iftar keçilende biz olarnen olarğa qoşulamız, añlatamız, yani Qırım içün durum, yani nasıl Qırımda, ya da olar yani çoq soru öyle, yani türk diaspora, olar yani meraqlana, bizde öyle bir bağ var olarnen. Bu eñ öyle çoq mümkün aytmağa. Soñ da alman teşkilâtlar alsaq, misal içün, var öyle bir Gesellschaft für betreute Völker, olar da öyle farqlı farqlı yani adamlar kimin, misal içün, şimdilik vatan olmayan, yani qırımtatarlar, kurd, yani başqa da diger, yani olarnen olarnen da öyle öyle bağ var bizde. Ali bey, yayınımıznıñ soñunda böyle bir sual soramağa da ister edim. Yani sekiz yıl devamında Almaniyada yaşap ve bundan evel da Kiyevge de çıqqan ediñiz. Qırımdan tış yaşap, qırımlıqnı saqlamaq içün nasıl tedbir alınmaq kerek siziñ fikiriñizce? Neler yapılmaq kerek insan tarafından? Yani qolay sual degil, amma mencesine bizim içün pek pek müim bu birlik, elbette. Çünki öyle düşünsek, öyle başqa da resurs bizde yoq, bu birlik bizde eñ öyle müim resurs. Bu sebepten mencesine kim bunda kelip, ya, yani Qırım Qırım duyğularnen yaşamaq kerek. Misal içün, yani özüm Nasıl aytayım, misal içün, er kün ATR baqayıq, yani haber oquyıq. Ebet, o, o az, amma ep bir, yani sen başqa devlete kelip, yani o, bunda farqlı öyle tüşünceler var, biraz, misal içün, bazı adamlar aytalar, sen başqa devlete varıp, sen endi Öz, yani devlette baqıp saña yaşayış qıyın olur, amma mencesine biz bunda kelip, yani aslında öyle niyeti oldı bizde, biz bunda oqup, yani tecrübe alıp soñ qaytmaya Qırıma. Bu sebepten men er vaqıt aytam, ne ne yapsaq da biz bunı kerek yahşı yapmaya, ögrenmeye ve inşallah biz Qırıma qaytacaq. Ve öyle tüşünsek, ebet, yani din, til, öyle, yani Öyle şeyler pek müim bizim içün, yani saqlamaq, milletimiz saqlamaq içün. Ve birlik, yani daa bir kere söyleycem, birlik, yani farqı olmaz, yani neredesin olsañ, Almaniyada ya da Amerikada, yani birlikte olayıq, yani bağ tutayıq ve İnşallah, yani epimiz Qırımda körüşürüz. Evet, çoq-çoq sağ oluñız. Böyle hayırlı ümüt ile yayınımıznı yekünleyik ve siznen hayırlı vaqıtlerde Qırımda körüşmek ümütinen sağlıqlaşamız. Sağlıqnen qalıñız. İnşallah. Sağlıqnen qalıñız. Sayğılı seyirciler, işte, bugünki yayın çerçevesinde biz Almaniyada, daa doğrusı Düsseldorf şeerinde Dünya Qırımtatar Kongressiniñ Almaniyadaki temsilcisi, ya da daa doğrusı aksine, Ali Emrullayev ile subetleştik. Sizge hayırlı vaqıtlar tilemeknen bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Sağlıqnen qalıñız.